pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Hindi ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaga. Digdi sa Radyo DZGB. Ngayon po sa inyong magiging tagapagbareta, ako po si Renz. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, Agri-Learning Center inilansar sa Daragalbay. Personal na pagbisita ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Salceda apresyado sa mga barangay. Pagbakuna pinuna naman sa Camarines Norte. Peace rally sa Masbate Matrayumpo mga rebeldes kinundinar. Sa lado nasyonal, trabaho sa Kongreso limitado na dahil sa COVID-19. OWA nagpatanid sa mga OFW na daig nang una mag-uli sa Pilipinas. Mga paratukdo dapat isabay sa prioridad kan mga babakunahan. DepEd nanindugan sa physical classes. Bareta sa ibang nasyon, Russia nakiaram sa 2020 US elections. Sa sports, Phil-Am sprinter naghahanda na para makakawat sa Tokyo Olympics. Unyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Piglansar na ang AVM Agricultural Learning Center sa Barangay Budyao, Daragalbay. Kung sa'yo na nobeto kay ni, yon matawan ng tsansa asin lugar ang mga gustong makaukod kan mga estratehiya na pwedeng gibuo sa pagtanom sa rural asin urban areas. Siring man makabalik ang interes kan lambang daragenyo sa pagtatanom habang niyaon pa manggilara yung patakot kan pandemya. Ang nasabing learning center, akreditado kan Municipal Agriculture's Office asin Department of Agriculture. Ang mga interesado na mag-adal sa pagtanom pwedeng magparehistro sa indang opisina tanganing magiyahan sa proseso. Ang baretang ini hatod sa Indokan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pinuuna na kasuhapon ang COVID-19 vaccination sa nagkapirang health facilities sa Camarines Norte. Ang Cam Norte Provincial Health Office iyo ang nagpuon kan COVID-19 vaccine rollout sa paaginin ceremonial vaccination mantang an Leon Hernandez Memorial Hospital nagpuon naman na mabakunahan ang mga prioridad na health workers. Bago nagpabakuna, ang duwang health facilities nagaigwang unanin simulation exercises tanganing maisiyan ang sendang preparasyon para sa actual vaccination. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5. Personalized service. Ina pinapahiling ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda sa mga kapwa niya Pulanggenyos sa mga barangay kan Pulangi Albay. Siya ang personal na minabitbit ni anuman na ayuda na itataon niya sa mga barangay tanganing mamantayan kan mga residentes ang odok sa buot asin sa puso ang serbisyo. Sinabi ni Nonoy Cap na ang siring na bagay na ukadan niya sa iyang lolo na si dating alkalde Jess Salceda asin sa iyang tiyo na si Albay to the Representative Joey Sarte Salceda. Sa ibong nalado, ang serbisyo ni Salceda talagang namamatayan na nin marhay kan mga residentes asin sobra ang saindang pasasalamat. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinundinar kan mga residentes asin opisyales kan Barangay Bonbon asin Matanglada Milagros Masbate ang terorismo, pangloloko asin pagpaparibo kan mga rebeldeng komunista kasunod kan ginibo nindang peace rally. Sinabi ni Captain John Paul Belleza, 9th Infantry Division spokesperson, na hayagan na dinonsyar kan mga residentes ang communist terrorist group mantang daisinda mataonin anuman na suporta sa mga ini. Sa nasabing peace rally, sinulo kan mga residentes ang bandera kan CPP, NPA, NDF. Maiwasan ang pagbaha sa probinsya kan Camarines Sur sa paagi kan pagpapararom kan mga salog asin pagtanom nin mga botong sa gilid kan mga bulon.
Inanobeheto ka nangyayaring Build Back Better Bicol River Restoration Launch sa Marso 23 taon 2021 sa Kamaligan, Camarines Sur, kung saan nasa 50,000 na mga butong ang nakatalaan na itanom sa tulong probinsya kan Bicol bilang proteksyon kontra sa pagtupag asin pagrasay kan daga. Sigun kay Assistant Regional Director for Technical Services, Attorney Ronel Sopsop, nagkukondukta ng ceremonial dredging ang Department of Public Works and Highways sa Bicol River. Mantang pinag-iingganyar man ni Sopsop ang publiko na magpartisipar sa nasabing aktibidad at sinusuportahan ng iba pang programa kan DENR. Bangon Albaya 3rd District. Iniano beto kan pagdistribuir nin maabot sa 179 na mga food packs sa mga residentes kan Barangay Matanglad, Sukip, asin Malapaya, Piodoran, Albaya. Ang mga food packs may laog na bagas, canned goods, asin mga noodles. Sigun kay Albaya 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo, padago siyang ma-formular nin mga programa asin proyekto na mga katabang na masusteniran ang pagkabuhay asin makapagtaong asistensya sa iya mga namamanuaan. Siringman mantiniduman ang pagpapakusog kan Taranuman Project sa iyang o sa mga barangay kan Albay tanganing marealisar ang zero hunger kan lambang residentes kan sa iyang distrito. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong.
Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Diretso pa man giraray ang trabaho kan mga empleyado kan kamara apisar kan pagitaas kan COVID-19 cases sa nasyon. Sigun kay House Secretary Mark Leandro Mendoza, nadain na kay puan magpautob nin lockdown sa Batasan Complex dahil makusog ang pinapautob man na health safety measures sa Kamara de Representantes. Parte ni kan binaba na polisiya kan Enero na kay puan magserarom sa antigen testing ang gabos na malaog sa Batasan Complex. Panagpositibo sa antigen test, automatiko na dahil una papalagon ng empleyado. Apwera digdi, 30% na workforce na kan kamara ang pigpapalaog ng pisikal bilang pagsunod sa direktiba kan lokal na gobyerno kan Quezon City. Higpit man na implementasyon kan online o Zoom hearing sa gabos sa committee hearings asin pinaglimitaran na sana sagkod alas 6 nin banggi ang sesyon asin laog kan mga empleyado. Sa ngunyan, igwang 29 na aktibong kaso ng COVID-19 sa Kamara, separado pa ini sa duwang kongresista na sina Negros Oriental Representative Jocelyn Lim Kaichong asin anak kalusugan party list Representative Mike Defensor na positibo man sa nambita ng helang. Inabisuhan kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang mga Overseas Filipino Workers o OFW na ipakoktabang una ang planong pag-uli sa Pilipinas. Katakod ini kan rekomendasyon kan National Task Force Against COVID-19 kay Presidente Rodrigo Duterte na limitaran sa 1,500 ang bilang kan mga OFW na tutugutan na makalaog sa nasyon kada aldaw para maiwasan ang lalong paglakop kan COVID-19. Kung tapos na ang kontrata, pwede man magtinira sa bahay kalinga o kaya makiistar ng una sa indang mga amigo o parientes na kinamumugtakan sa nasyon. Sa ngunyan, maabot sa 2,000 sa 3,000 na OFWs ang nag-uli sa nasyon kada aldaw. Hinagad ni Marikina City Representative Stella Kimbo na isabayan mga paratukdo sa mga prioridad sa COVID-19 vaccination program kan gobyerno. Sa sinumitir na House Joint Resolution Number 35, ipinapabalyo ni Kimbo ang mga paratukdo sa A4 hali sa B1 priority group sa listahan para sa COVID-19 vaccine. Sinabi kay ini na ang mga paratukdo frontliners man kan importanteng sektor kan edukasyon kaya dapat sanang masiguro na magampanan kan mga inian sa ilang trabaho sa pinakaligtas na sistema. Paliwanag pa kan kongresista na ang pagsabay sa mga paratukdo sa prioridad sa inoculation program mga ngalugan in mas marikas sa pagbalik kan face-to-face classes. Ang immunity kan mga ini sa virus ang magiging liabe para sa pagbukas ng sektor kan edukasyon. Sa ngunyan, ang mga health workers ang top priority sa vaccination program dahil sa pagiging exposed inda sa COVID-19. Nanindugan ng Department of Education o DepEd na ang pagkukondukta ng physical classes iyon importante sa overall growth kan mga estudyante. Iniyan payag kan ahensya sampang kang mga hagyat resulta kan COVID-19 pandemic. Sigun sa DepEd, ang aspetong pansosyudad kan mga o kan pag-aadal na ipaman giraray masasalidahan o malalampasan kan distance learning modalities. Padagos ang preparasyon kan DepEd sa posibleng pagbuelta kan face-to-face classes, mantang nagpapadagos ang konsultasyon asin dialogo kan mga stakeholders. Ang DepEd mantinidong dedikado sa pagtataon ng ligtas na learning environment sa mga aki. Mantang pigahalat ninda ang magiging desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, may kinaraman sa pilot testing kan limited face-to-face classes sa mga low-risk areas, padagos na nakikipag-koordinar ang DepEd sa mga health experts, magurang, paratukdo asin mga service providers para sa preparasyon kan physical classes. O para digdi, naghahanda man ang DepEd sa COVID-19 vaccine rollout para sa mga paratukdo asin empleyado. Inabisoan kan Philippine Red Cross o PRC ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na bayada na ang kabangakan utang kaini sa organisasyon. Napagaraman na nasa 715 million pesos ang utang kan ahensya sa PRC para sa mga ginibo kaining COVID-19 test. Nagpatanid si PRC Chairman na Senador Richard Gordon sa PhilHealth na kunda ini makabayad, mapipilitan sindang pondohan or pondohon sa giraray ang testing.
Sinabi niya sagkod mapupwede habo niya ang punduhon ng testing lalo niya na nag-iitaas na naman ang kaso ng COVID-19. Katakod kay ni Commissioner ni Gordon ang bagulbol na aksyon ng gobyerno para may sabay ang saliva testing sa PhilHealth COVID-19 testing package. Mantang oral daw na kan PRCV ang pagbakuna oras na mag-abot na sa nasyon ang bulto ng mga COVID-19 vaccines. Sigun kay Gordon, mabilog sindaning medical corps kung saan target kang PRC na makainganyar na mas dakol na doktor, nurse, student doctors, asin nurses, dentist, asin veterinarians na nadatagang maginiksyon para maging sa indang volunteers. Manageable pa man giraray ang sitwasyon sa Kamara de Representantes Opisar kan paglobo nin kaso kan COVID-19 sa nasyon. Ini ang tinawan doon ni House Secretary General Marca Leandro Mendoza kaya daing pangangaipon na i-lockdown ang Kamara de Representantes kung saan maigota ang ipinapautob nindang health safety measures kaibahan ang no negative antigen results, no entry sa malaog sa Kamara. Sinabi ni Mendoza na nabanggit naman ni House Speaker Lord Alan Velasco asin nagkapera pang opisyal nin Kamara na daing na kaipuan i-lockdown lalo na taduwang simana na sana maglilenten ng break na. Tatapusin ka mga kongresista ang pagtukar sa mga importanteng propestong lay bago magbakasyon ngunya na Holy Week lalo pa. 30% sa nakan workforce digdian na ka-physical duty bilang pagsunod sa direktiba kan Quezon City Government. Sigun kay Mendoza, nasa 29 na COVID-19 cases ang nairehistro sa Kamara o 2 o 3% sana kan populasyon kan lower chamber o pera na digdian pagiging positibo sa virus ninda Congressman Jocelyn Lim Kaichong asin Mike Defensor. Bareta sa ibang nasyon, ibinulgar kan US National Intelligence na nangiaraman Russia sa minatapos pasaran 2020 US elections. Sa pinaluwas na 15 na pahina kan Office of the Director of National Intelligence na may mga nakalap na ebidensya na mismo si Russian President Vladimir Putin ang nag-supervise para sa dayaan kan November 3 elections. Mabibenepisyuhan sa nasabing pandadaya si dating US President Donald Trump. Nagluwas man sa report na may mga lakdang man ang Cuba, Venezuela, asin Lebanese militant group na Hezbollah na impluensya ng eleksyon ng US. Gusto ni Putin na manggana si Trump sa eleksyon maski na igwang mga anti-Russian policies ang US. Bareta sa lado nin Karawat, 5 darakulang torneo ang pigahandaan ni Phil-Am sprinter Christina Knott sa mga masunod na aldaw para makakuha nin pesto sa Tokyo Olympics. Ang 25 anyos hali sa Virgin Island na si Knott enat na masabak sa 100-meter event sa Marso 27 sa Texas sa relay sa Austin, Texas bago magsabak sa Abril 3 para sa Pure Athletics sa Claremont, Florida sa paborito ng 200-meter pati 100 meters kung gugusto na padalaganan kan sa iyang coach na si Rosan Griffin. Ang masunod na kakawatan niya, iyo ang Marimar Invitational sa Florida sa Abril 10 bago ang importanteng high-level competition sa Gainesville sa University of Florida sa Abril 17. Fridge ay anapod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban para mamonitor mo ang lawag kan sa imong refrigerator maski sa inkaman. Water resistant as ginibo para maghalo yung smart fridge camera na ini na accessible sa imong cellphone. Mahiling mo man kung siya nagbukas ng ref as nag-ikit sa laog kay ni. Istoryang naiiba. Binalukutan na kan syudad kan Cleveland na makuha ang world record para sa pinakadakol na balloons na sabay-sabay na pinalayog para lampasan ang dating record na pugol kan Disneyland matapos nabuhian nin sabay-sabay ang 1.3 milyon na balloons. Anom na bulan sindang nagpreparar para makatipon nin kadakol na balloons. Alagad kan palayugo na ninda ang balloons gikan sa mga hikot na nagpupugol digdi na biglaan gabos dahil garo sarong higanteng panganuron na may man iba-ibang kolor. Naging matrayong pukuta na ang proyekto dahil nakuha kan syudad ang kamawatan na world record pero nagdara palan ininin paing gustong problema. Dahil sa paingurag na balloons, naging ulang ang mga ini sa paglayog nin mga eroplano hali sa kataning na airport.
Kay puwan na isarado ang runway dahil sa kadakol na balloons na naglanding sa tarmac. Nadifisilan man ang mga Coast Guard na isalbar ang nagkaperang parasira sa kadagatan dahil naging dakulang-ulang ang mga helicopters o an ulang sa helicopter ang balloons na nakalataw pa sa ere. Dahilan kay iniinuranin demanda ang gobyerno kan Cleveland dahil sa dakol na perwisyo na dinarakan mga balloons. Kaya dain na otro giraray sa inman na parte kan kinaban ang sabay-sabay na pagpapalayog nin milyones na lobo. Marso 18 kan taon 1968 kan imasaker kan Jabida Komando sa koridor. Ang aligadong masaker nagresulta sa pagpalyar kan Operation Merdeka sarong plano ni destabilize ang Sabah. Pigsasabing mga nasa militar kan Pilipinas na konektado kay Presidente Ferdinand Marcos ang nagplano kan 1967 na magbilog ng Force Commandos para pabagsakon ng Sabah asin protehiran ng mga Pilipino nag-istartuman. Ang Merdeka sarong Malay term na gustong sabihin free or independent. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa inyo naging tagawag bareta ang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangalan ni Richard Asort sa IT, Junapolis Radio Technical, ako po si Angel Mustaza. Kaya magali, kaya magpuknat. Masunod ng programang ISKARAMUSA pagkatapos sa nagkapirang mga pagirumdo. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Next na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Brad, anong may lakas ng lima? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Good news mga ka-coop! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag attend ko ng health seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy na enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug na wala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:44 na in pagkaudto. This time check is brought to you by SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 2021. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win a brand new Suzuki Espresso MT. See you at SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. An oras hatod sa Indokang. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan.
DZGB. Iskaramusa na sa DZGB. Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Philippine Standard Time, 12:46 na rin pagkaudto. It's LCC 4-day big sale on March 18 to 21. So shop at LCC Department Store and LCC Supermarket Legazpi Main in Ayala branches and enjoy 4 days of big savings and unbelievable deals like no other. Plus, if you are an LCC Rewards Plus card member, you can enjoy an exclusive early shopping access on March 18 from 6 a.m. to 8 a.m. in LCC Supermarket and enjoy exclusive perks and get free 100 reward points for a minimum spend of 2,000 pesos. So if you're looking for something big to enjoy this weekend, don't miss LCC Department Store and LCC Supermarket Ayala and Legazpi 4-day big sale on March 18 to 21. Talaga ang DZGB. News-minded. Oy! 13 minutos sa sana. Bago magabot ang alauna. Alaba-labang oras ha. Welcome po sa programang Iskaramusa. Kami man po giraransin daw mga kaibanan ako po ang solamente. Ang tatay noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Renz Luna po ha. Ang kapartner ko, syempre ang one and only. Ako man po, si Angel Mustaza, ang kagandahan ng sao at nagbabati sa Indonin marahay na pagkaudto sa Indogabos. Nagkaraon na lamang. Nagkaraon na lamang. Nagkaon ka dito, Renz? Ayun na, nagkaon na ako kinatong tapos pritos na sira. Gari, arap ko kung sa'y ka nagkaon. Kati Raquel. Ako di mo ka nagduduman. Di ka pa nagduman. Baka wala ka ng ulam duman. Sabi ay lang, iwawara kasi. Nagwala na yung duman sa baba, ano? Ay Kati Raquel, wala nang ulam ah. Ito sa'yo, nagwala. O yan, sa kayo numero tabi, 0966-1931-118. 0966-1931-118 para sa inyong mga mensahe, mga birthday greeting. Kasi ni Bapa. Sa smart number ko man tabi. 0949-4334-061 0949-4334-061 Ito po yung number sa Globe, 0915-415-4899 And sa Talk and Text, 0909-543-4660 Recently, tabi, mga toga, ano? Spell recently. R-E-C-E-N-T-L-Y. Recently. At least, nag-ano man kita spelling bee kayo ito. Hindi man pala ng kickback kayan, Angel, pag talagang nag-uro-intra ka man dahil sa spelling mo. Hindi, pag nag-aaral ka, maaari mo spelling. Totoo talaga yan. Kang nakaaging aldaw, o recently nga napansin niya to na kanya-kanya ng yung pigapod na kanya-kanya ng asikaso sa mga LGU nariparo tabagay Angel nagaro nagasara na pigaw po na naman maghigpit sa mga border control digdi sa probinsya kan Albay ngunya na po ta ang publiko kamutabi mga nagdadagon yan anong sa indo ang sa diririndong opinion sapat daw nahigpitan ang border control tangan din na maglangkaw ang kaso ng COVID-19 digdi sa tumpalibo. Ako personally dito, Renz, dapat iyan na paghigpit ng border control, dapat kaito pa. Pag naipa naglangkaw kiarog ka iniso kaso kan COVID-19. Kasi kung ito pa lang na preventaran ta na, di sana subuhay ta digdi, natural lang. Tama ka dyan. Kasi kung ano lang sunyaw nigdi, natural lang na mahiro-hiro. At least, kita-kita lang ang nyaw nigdi. Kita-kita sana. Pero kung habang atab pa dapat, hinigpitan pa. Hinigpitan na. Di na ko inalat na maging araw kayo ni ang sitwasyon. Kaya ito baga kaya, nangyari, naghigpit man, kaya lang, biglang nagturos, nagbaba baga su kaso. Iyan ang problema. Dahil naman tinir, so paghigpit sa border. Sabi yung mga tuga nga kay ni maski nga ni ang pagkakaigwanin vaccination rollout baga, no?
dapat maging mantenido as in sistematiko ang pag-vaccination rollout. Tanganing magkaigwa na kita ki herd immunity. Sabi nga ni dating House Speaker Alan Peter Cayetano, Kang Miracles, pinagtaraman niya sa tong gobyerno, nakaipuan sa tong vaccination rollout mga tugang, dapat maging swiftly implemented. Hindi dapat susuwabi sana. So dapat dira-diretso sistematiko. Ang paghugas mga tugang kang kamot, as in magin man sa pagmantener kan physical distancing, anay man yan masapat para magbaba ang kaso ng COVID-19. Kaya puwan talaga ang marikas na aksyon kang gobyerno sa pag roll out kan vaccination. Tama man baga, pero ining pinagtataramtang hand washing man baga. Sa ano taman ini? Sa diri taman ining paagit. Nang aning kita makaiwas man sa helang na yan. Nagluluwas bagay Angel sa research ngunyang kan okta. Talagang alangkaw talaga matindi Kailan di taram kong nata da ipapinag-consideran na second wave, ining pagtaas kan kaso ng COVID dyan sa Metro Manila. Maski nga sa ibang grupo, mga independent research group, pinagbubusol na sa Department of Health na i-declare na ining second wave dahil lang tayo bigla bagang nagbaba, tapos bigla nagtaas na naman. Ayun na inisong pagtataram na igwa ng mga variant nga ni nagruluwas, ikita nga ni may Philippine variant na di ba? Yan, igwa kita sa diring variant Kaya tarang kung pwede kita maging ma-proud kita dyan sa naging Philippine variant na yan. So biyahero, hali din sa Pilipinas, buminiyahe pa duman sa Japan, pag-abot duman, ibang variant na suna-discover. Ngunyan baga, pirang variant ang igwa kita. May Brazilian, may African. UK na yun, UK, tama, UK variant, Brazilian at African. Ngunyan, may Philippine variant naman. Gari man sa napagpariban, may Brazilian. Gari baga yung mga pigtatarong kan may eksperto, ang virus mga tugang, nag-mutate iyan habang naghahaloy. Dahil lang iba-iba na composition kan tao sa kinaban na ang mga Asians iba man sa ibang nasod sa mga Western countries. Iba man ang sa indang behavior sa lawas. Iba-iba kita kaya baga kan nagkaigwa ki clinical trial kan bakuna. Kinuruwa gabos na lahi, may mga Asians, may mga Western countries. Depende pa yan sa edad, kumpira. At ang iyan man yan matawanan manin, paagi. Tanganing makadiscovery na kan kan bakuna. Sabi ni 446, kulang po iyan, dapat talaga total lockdown, 4K plus na bagang cases oral daw dati. Dito 100 sana lockdown na ribo na dahil nalugod. Yung baga pigtataram ni 446, may punto man si pigtataram niya. Ngunya lugod na 4,000 ang pigdadugang oral daw sa Manila, dahil lugod nag-lockdown. Ngunya pa sa kita lockdown. Di man actually lockdown niya pigtataram para tabi mahigpit ki border control. Tawayan ngunyan baga si Mana Santa na maurulit na sa mga kababayan niya to digdi. Kumusta kita? Yung ba Tito Renz, sinigdi sa province kang Albay na borders, kailan siya i-implement? Ang aram ko, ngunyan dapat petsa 18 na. Ngunyan na yan i-implement sa pagigpit dyan. Sa, sa border control dyan sa may parteng Albay Kamsur na boundary. Sabi ni 654, dahan-dahan po, pakiulit smart number ni Cute Mustaza. May nagpapa-outro angel kan sa imong numero digdi. Okay, sa smart ko po tabi 0909 543 4660. Okay na tabi, 654. Okay na sa imong request. Sabi ni 031, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel with blue uniform from Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Thanks po. Si Kuya Gerald Aranya ini. Sigurado. 031, alam na. May nagbarati lamang Angel sa satuyang Facebook Live. Ilang, check ko pa lang. May nagbamati lamang. Ay, si Kuya Joel Barameda pala, nag-chat Sabi niya, oy, uya naman kami sa ISKARAMUSA. Mainit na to sa Indo. Talagang matindi si Kuya Braka Jo, Sabi ni Ma'am Angie Don Maris. Ano ni Kuya? How do you read this?
Si Sai. Sa DZGB News Online. Aday, dahil sa ko nag-appear. Si Sai yan. Mas trail. Keep safe, Sir Renz. Oh. Sabi mo ni Maria Aleja Romero, good noon po, Sir Renz, watching from CP Daraga. Sabi man ni Sir Edwin Relucio, good PM Renz and Angel watching in Kingdom of Saudi Arabia, summer na digdi. Ay, summer na dyan. Sana all. Okay, sabi man ni Rica Nieva, good afternoon, Ate Angel and Sir Renz. Pa-shoutout po kami di sa Kagbakong Sentro na permi nagdadangog sa Indo. Pa-shoutout man po si Mama na bisihon sa pagibok ki handicraft. Oy, marahay na udto dyan sa Indo, Bem, kay Tita Rosa. Maray na pagka udto, magkaraon na tabi. Sabi ni Sir Edwin Relucio, nag-appear na sa ano mo? Si Sai. Sa comments? Iyon na, okay na. Sabi ni Sir Edwin Relucio, sa ko-opinion ko, daiga boss i-lockdown, tabagsak na an economy ta, kaya kami OFW, no duwa-duwa magbakasyon ta quarantine, ubos na araw, na dapat mag-enjoy kan limitado and ero. Oy, ini pala si Ma'am na Angie doon, Mastrilye. So tagapagtarap ay ano ini, media relations ni former House Speaker Alan Peter Cayetano. Ma'am, maray na hapon po Sino to? Ni former House Speaker Alan Peter Cayetano. Alin dito? Si Madam na Angie Don Mastrilye. Ay ma'am, kumusta po dyan sa Metro Manila? Long time no see. Ang tagal naman natin di nagkita. Kumusta po si former Speaker Alan Peter Cayetano? Parang kailan lang nagbisita lang kayo dito sa Bicol, nagkita-kita tayo. Sabi ni Sir Saison, oni sa Saison. Sana good noon. Bati man tabian PCRA Bicol Sector at PSGR. Salamat. Karumdum ko ini, mga riders? mga riders ini. PCRA Bicol Sector and yung Manila Red Wolf Club. Si Sir Jason na president dyan, by si Sir Mark, marahay na udto sa indo dyan. Sabi ni Ma'am Malu, atento dating klaro, bata mauli ko ta kami ngunan sa Holy Week sa Bicol, holiday sa Bicol. Pero pwede man po Ma'am Malu, atento dating klaro mag-uli. Basta, so mga requirements, so dati sana. So dati bagang paghigpit, iyon po giraray ang kaipuhan digdi. Alap nag-upload, may nag-upload si 949. Hello po, maray na udto. Good afternoon po. Siso po sinda. Matao po, hindi ba taong data reaction? Sige po. Sige po. Tungkol sa COVID-19. Aram mo ang COVID-19 ang bulong kainiya o malang dito sa turya ng mga tao. Kaipuhan lang ang disiplina. Totoo yan, sir. Totoo yan. Kaya, paano maapunduin na dahil nagsusunod ang mga tao kan health protocol? Totoo yan. Kaya, kaipuhan sa toy, ang mga tao, disiplinado. Kaya talaga, rin sa pag-abukusin kan disiplina, mag-ibo ang kongreso maikot na lakdang para mapundo ini na mga paglakaw-lakaw kan mga tao na dahil disiplina. Dapat lagan ang kingipon, sir, sa pagpapasunod. Ayun po. Tama ka mananggal dyan. Tama ang sa imong argumento, tabi, sir. Si tabi, di pala sir, nakauron mo tabi, sir? Si Roy Kadag po ini Kandonsol. Roy Kadag. Yes! Kandonsol. Para yun ang naabot magayon na dyan ang mga dagat sa Dunsol. Thank you so much, Sir Roy. Roy Kadag. Dyan sa Dunsol. Marain apol man sa imo, asin kay Angel, ang sadit na babae, sadit pabanggiraray. Sadit alagad malanit ba? Maray na udo po, Sir Roy. Maray na udo tabi sa imo, Sir Roy. Salamat po. Pag-ingat ka sa mga paraon na kaisipan. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Yan mga tugan si Sir na ito si Roy Sir Roy, Kadag.
Tali dyan sa Donsol. Donsol. Gari lolo na. Gari maalaga. Ganito pa talaga, ha? Maalaga talaga si Roy, ha? Mati, hindi ka talaga. Hoy, tara na, alauna na. Alauna-uno na rin pagkahapon. Salamat po sa inyong pag-antabay. Kami po din sa inyong nakaibahan ako po. Solo man. Anto ito noon, pero tito ngayon, sito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba syempre? Ako man po si Angel Mustaza na syempre nakaibahan naman po si Tatay Junapolis sa Lado Technical. Kami po nagpapahara muna sa ganang matagaribanan na bye-bye and mabuhay. Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.